Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala malam ini. Alhamdulillah Allah kurniakan kita kelapangan masa, kesehatan tubuh badan kita, dan Allah tetapkan keimanan kita. Allah kurniakan kita anugerah dapat bertemu untuk meneruskan kuliah kita. Mudah-mudahan banyak manfaat kepada kita bersama, menjadi peringatan yang melindungi kita daripada kealpaan, kelalaian, kecuaian, kemungkaran terhadap pencipta kita sendiri. Minggu lalu kita dah baca ayat apa ya? Ayat burung-burung ya? Burung apa? Tidak menjadi masalah burung apa pun. Ya. 4 jenis burung atau 4 ekor burung, entah burungnya burung apa, tidak ada sandaran hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun banyak riwayat yang dibawa oleh ahli-ahli tafsir, tetapi kita mengambil pengajaran betapa Nabi Ibrahim alaihissalam menyatakan keinginannya untuk melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan makhluknya yang telah mati, dan demikianlah dengan kuasa Allah dapat ditunjukkan dan diperlihatkan kepada Nabi Ibrahim 4 ekor burung yang dirumatkan, dicincang, diletakkan di atas puncak gunung. Tetapi dengan kuasa Allah, apabila dipanggil, disuruh kembali, burung itu datang seperti mana asal kejadian. Alhamdulillah. Maka begitulah kita sebagai manusia menyadari hakikat bahawa hidup ini hanya untuk sementara, sampai saat ajal kematian datang kepada kita. Bukan bermakna habis sudah cerita kita sebagai hamba Allah, tetapi kematian itu umpama pintu untuk kita berpindah daripada satu ruang ke ruang yang lain, masuk ke alam kubur. Nanti di alam kubur ada cerita yang berbeza sampai masanya dibangkitkan kembali oleh Allah. Walaupun yang tinggal cuma tulang belulang saki-baki, tetapi akan dihidupkan dan dibangkitkan kembali. Kita ini dalam keadaan kita yang asalnya, untuk kita berdiri di hadapan Allah, menjawab pertanyaan-pertanyaan yang akan diajukan oleh Allah. Pada saat itu, walaupun kita dibangkitkan dalam keadaan tubuh kita seperti awalnya, punya mulut, tetapi mulut kita tidak berbicara di hadapan Allah. Mulut tak boleh cakap pada waktu itu. Yang akan menjadi saksi di depan Allah, menyatakan apakah kita hidup ini dalam keadaan sebagai orang yang beriman, melakukan kebaikan dan ketaatan, ataupun sebaliknya yang akan menjadi saksi di hadapan Allah, menyatakan bahawa kita hidup di atas muka bumi ini penuh dengan kekufuran, keingkaran dan kemungkaran, adalah tubuh badan kita, anggota badan yang menjadi saksi di hadapan Allah. Sebab itu dalam surah Yasin, minggu lepas kita bawa ayat surah Yasin kan, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ada lagi dalam surah Yasin ayat al-yawma nahtimu, sambung ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apa makna itu? Sebab saya kata surah Yasin, baca, lihat, perhatikan, makin banyak sepatutnya orang beriman baca surah Yasin, makin kuat imannya. Ayat ini membawa maksud al-yawma nahtimu ala afwahihim, pada hari ini
hari keadilan itu nahtimu ala afwahihim, kami tutup mulut-mulut mereka. Mulut tak boleh cakap. Sebab mulut manusia ni bila berbicara banyak bohongnya, banyak kelintungnya, betul? Kalau berniaga barang tak baik pun cakap barang ni baik. Kadang-kadang daging beberapa minggu cakap fresh lah Pak Haji. Maaf je lah. Ini yang tak datang mesin. Ya kan? Apatah lagi kalau manusia ini menyadari dan mengetahui dirinya itu bersalah, makin banyak alasan kelintungnya kan. Tapi kata Allah, nanti ada apa ini? Kami tutup rapat mulut-mulut mereka. Tapi kalau mulut rapat nak jawab soalan, jangan. Siapa yang nak berbicara bila ditanya Allah dengan soalan-soalan nanti? Tashhadu arjuluhum wa tukallimuna aydihim, yang akan berkata-kata kepada kami, kata Allah, nanti ialah tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, yang akan menjadi saksi di hadapan Allah ialah kaki-kaki mereka. Tangan ini yang waktu kita hidup di dunia sekarang dia tak ada suara, dia tak boleh berbicara. Di hadapan Allah dia akan berkata-kata, mengatakan, ya Allah, ini Tuhan aku. Masa hidup kat dunia sementara waktu dulu dia gunakan aku untuk menjauhkan diri daripada-Mu, ya Allah, untuk mengingkari perintah-perintah-Mu, ya Allah, untuk melakukan perkara-perkara dan pekerjaan-pekerjaan. Dia gunakan aku, pekerjaan-pekerjaan yang membawa kepada dosa terhadap-Mu, ya Allah. Kita nak jawab macam mana? Jadi itu macam mana? Dan tangan kita yang berbicara dengan Allah. Dan tangan ini bila berbicara, dia tidak akan berdusta dan tidak akan berbohong. Wa tashhadu arjuluhum, kaki kita berjaga itu juga. Kalau sekarang kita balik kerja lambat, orang rumah tanya, bang, pukul 11 baru sampai. Ada pergi masjid, kan? Padahal pergi mana tu Tuhan saja yang tahu, dan juga cuma member-member kita yang tahu. Takut dimarah orang rumah, cakap macam-macam tempat kita pergi, di masjid lah, pergi kenduri lah, pergi tahlil arwah lah, macam-macam kita cakap, ya kan? Tapi pada waktu itu kaki akan menjadi saksi, mengatakan, ya Allah, semasa hidup Tuhan aku ini, dia gunakan aku untuk melangkah pergi tempat-tempat yang tak tahu tidak enak. Nak jawab apa kita kata? Ya, jadi itu sebagai peringatan. Kita akan dibangkitkan kembali oleh Allah. Jangan lupa, setiap kali kita ini nak meninggalkan sesuatu kewajipan, tanya diri kita, bersedia kita depan Allah nak jawab kita abaikan tanggungjawab kita kepada Tuhan. Setiap kali kita terlintas untuk melakukan kemungkaran dan maksiat, tanya diri kita sendiri, dah bersedia kita nanti nak jawab depan Allah bahawa dalam hidup ini kita melakukan kemungkaran? Ya. Baik. Ayo, pada malam ini saya janjikan, saya katakan kemarin, kita akan baca 2 ayat yang terakhir ataupun 3 ayat yang terakhir dalam surah Al-Baqarah. Boleh? Jadi insya-Allah minggu ini bentuk, sebab minggu depan kita nak raya. Ya kan? Raya tak ada kelas tau. Tak, kita tangguhkan. Mana ada orang belajar pergi sekolah waktu cuti raya? Tak ada. Tak ada. Kita menghargai petugas-petugas masjid. Satu hari mungkin daripada hari sebelumnya dah penat, ya kan? Layan kambing, uruskan kambing. Pak Imam pun bergelumang dengan kambing. Jadi kalau pagi sampai ke petang uruskan kambing, kira mungkin masjid agak tidak terurus sedikit, kebersihannya mungkin tak berapa baik ataupun tak berapa sesuai untuk kita hadir ramai-ramai untuk datang kelas. Jika kita datang kelas, kita datang senang lena di dalam kampung. Kita datang, letak sepatu kat luar, masuk, terus salat. Tapi petugas masjid nak pastikan kelas malam ini berjalan dengan lancar, penat dia, ya kan? Jadi insya-Allah kita kasih peluang minggu hadapan, kita berhari raya, kita bercuti. Jadi sebagai penutup sebelum cuti hari haji, kita dapat selesaikan insya-Allah surah Al-Baqarah. Ayat berapa sekalian yang dirahmati. Kita lihat ayat 284. Ayat yang bermula dengan kalimat lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Boleh?
Firman Allah Subhanahu wa taala ayat 284. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Yang bermaksud lillahi, milik Allah, ma fis samawat, segala yang ada di langit-langit. Samawat banyak, plural ataupun jamak, bukan satu langit tapi banyak samawat. Berapa banyak langit ada? Kalau ikut kepada ayat-ayat Al-Quran, ada ayat bersabah samawatin tibaqa, 7 lagi. Mana 7? Ustaz nampak satu tu yang ada biru. Ya, apa maksud sebenarnya langit? Apakah langit itu cuma yang kita nampak warna biru tu saja? Ada 7 lapis ke? Ataupun ada 7 pengertian langit yang berbeza? Wallahu a'lam bissawab. Langit yang kita nampak ni pun kita belum pernah sampai ke dia. Kalau biru tu mana dia punya? Kalau kita kata langit itu umpama bumbung yang kita nampak dalam kehidupan kita, bumbung itu pun kita belum sampai. Tak tahu yang langit biru itu apa benda sebenarnya, kita tak tahu. Ada 7 lagi, wallahu a'lam. Tapi Allah kata semua itu milik siapa? Milik Dia sahaja. Lillahi ma fis samawat. Allah tak kata milik Allah langit, tetapi Allah kata milik Allah apa yang ada dalam langit. Maknanya apa? Dalam langit itu ada banyak makhluk yang diciptakan oleh Allah yang kita tak tahu, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu jugalah apa yang ada di bumi, wa ma fil ardh, dan apa yang ada di bumi, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Yang jadi milik kita apa? Kalau itu milik Allah, yang jadi milik kita apa? Yang jadi milik kita yang kita makan habis keluar jadi najis, yang kita minum habis keluar jadi najis, yang kita mampu belanja beli pakaian, pakai paling bagus baju aku, mahal tak beli kat Batam dengan main-main. Lama-lama pakai lusuh, dah pakai 2 tahun 3 tahun dah tak nak pakai lagi. Simpan sayang lama-lama pun akan patah balik, ya kan? Bungkus-bungkus kasih jadi sedekah dan derma. Dia tak malu kasih derma benda yang tak nak pakai. Bila kita apa? Bila kita rumah, tak, rumah itu jadi milik waris kita nanti, yang akan direbut mereka, yang akan dijadikan sebab mereka bergaduh. Sampai kan ada anak yang bermasam muka, cakap biadab, kasar suara dengan ibunya sendiri pasal harta. Bukan tak berlaku dalam kehidupan kita. Apa sebenarnya milik kita yang apa? Yang kita simpan akhirnya jadi orang lain. Yang kita belajar, itulah yang akan jadi perhitungan sama yang kita belanjakan itu jadi sebab kita dapat syurga, ataupun yang kita belanjakan itu jadi punca kita dicampakkan ke dalam neraka. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah berikan kita panduan taufik sampai apa yang Allah titipkan sedikit kepada kita itu mampu kita usahakan jadi saham kita masuk dalam syurga Allah. Amin. Kemudian Allah sambungkan, wa in tubdu, dan sekiranya kamu menampakkan, kamu menzahirkan, kamu menunjukkan ma fi anfusikum, apa yang ada dalam diri kamu, au tukhfuhu, ataupun kalaulah kamu sembunyikan dia, yuhasibukum billah, nescaya semuanya itu akan diperhitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya apa? Kita menjadi manusia, Allah jadikan kita ini
punya kemampuan untuk menzahirkan apa yang kita ada dalam hati dan fikiran, tetapi Allah juga menjadikan kita punya kemampuan untuk menyembunyikan apa yang ada dalam fikiran dan hati kita. Ya kan? Kadang-kadang kita ini bergembira, kita boleh tunjukkan kita gembira kepada orang ramai, kepada saudara mara, kepada sahabat anda. Wah, orang nampak kita ketawa, orang dengar kita bergurau, orang tahu kita sedang berbahagia dalam hati kita. Ya. Tapi ada orang, walaupun dia bergembira, walaupun ada kebahagiaan yang sedang dinikmatinya, tak nak tunjuk pada orang, sembunyi diam-diam. Walaupun duitnya banyak dalam bank, tapi bila sampai masa nak mengemis juga dia buang. Kesian, muka sedih. Boleh beli baju yang sempurna tapi dipakai sengaja baju yang tumpang capek. Kita sedekah tepi jalan raya, kita sedekah di jembatan. Ya kan? Padahal dia boleh berbahagia, boleh bergembira, ada simpanan duitnya. Ada tak yang macam tu? Orang dia sembunyikan kebahagiaan, kemewahan, kesenangan. Begitu apabila sebaliknya orang yang punya kesedihan dalam hati, dia boleh tunjukkan kepada orang lain. Orang nampak dia berkesian sebab sedang berduka cita, tapi ada orang walaupun sedang bersedih, dia tetap mampu tersenyum. Orang pun tak merasa dia itu dalam kesedihan. Kan ada orang macam itu. Apa yang ada dalam fikiran kita, kita boleh luahkan, kita boleh sembunyikan. Apa yang ada dalam hati kita, boleh kita luahkan, boleh kita sembunyikan. Tapi bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, wa in tubdu ma fi anfusikum, kamu tunjukkan ke apa yang ada dalam diri kamu, au tukhfu, ataupun kamu sembunyikan apa yang ada itu, yuhasibukum billah, Allah akan hitung, Allah akan kira, Allah akan hisab. Yuhasibukum billah, Allah akan hisab kamu berdasarkan apa yang kamu tunjukkan ataupun apa yang kamu sembunyikan. Fayaghfiru liman yasha, maka Allah mengampunkan kepada siapa yang dia kehendaki. Wa yu'adzibu man yasha, dan Allah mengadab siapa yang dia kehendaki. Macam cerita minggu lepas kan, ingat tak? Kisah tentang apa itu yang orang minta dibakar mayat ni, ingat tak? Tapi akhirnya kalau orang nak masukkan syurga, itu milik siapa? Hak siapa? Allah. Kita dengan kita ikut secara zahir. Kalau orang itu baik, ya mudah-mudahan baiklah. Kalau orang itu melakukan kemaksiatan, kalau boleh kita nasihat, kita tegurlah. Tak ada, kalau kita sayang dia, kita doakanlah dia dapat hidayah dan kesedaran. Tapi tak boleh kita nak kata garanti dia masuk neraka akhirnya. Sebab itu terpulang kepada Allah. Kata Allah apa? Fayaghfiru liman yasha, Allah ampunkan siapa yang Allah hendak. Wa yu'adzibu man yasha, dan Allah mengadab siapa yang Allah kehendaki. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah itu atas segala sesuatu maha berkuasa. Tak ada siapa boleh halang kehendak Allah. Tak ada siapa boleh halang sesuatu ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, tuan-tuan, nak jadi cerita ya, bila diturunkan ayat ini, sebahagian sahabat jadi gelisah, rasa bersalah, takut, khawatir, bimbang. Kenapa? Sebab mereka merasakan sesuatu perkara yang sangat berat. Macam mana kita boleh nak kawal benda yang ada dalam hati kita, apa yang ada dalam fikiran kita 100%? Kalau apa yang masih lagi dalam hati belum kita luahkan, apa yang masih terlintas dalam fikiran belum kita luahkan, itu pun Allah nak hisab, itu pun Allah nak hitung, itu pun Allah akan tentukan balasannya. Wah, siapa yang boleh selamat? Bahkan jadi manusia yang dalam fikiran kita macam-macam yang terlintas, betul tak? Betul? Betul lagi? Macam-macam. Kita nampak orang gayanya begitu, dalam hati kita, dalam fikiran kita terlintas bukan. Nampak orang datang masjid, bajunya ronyok katalah. Kita nak datang masjid gosok lah, pakai minyak wangi lah. Tengok orang datang bajunya ronyok, sembahyang sebelah kita bau busuk. Ada tak sesuatu dalam fikiran kita? Ada tak sesuatu dalam hati kita? Ada.
kalau itu pun dihisab oleh Allah, macam mana kita nak selamat? Macam mana kita nak selamat? Tak ada orang yang boleh kontrol apa yang terlintas di hati. Tak ada siapa boleh kawal apa yang terlintas dalam fikiran. Kita pergi pasar nak beli sayur, pergi kedai miniman, tak mak ajak timah ke mak ajak leha punya kedai, kita datang beri salam, Assalamualaikum ajak, tak ada apa, tak ada apa. Dia sibuk layan pelanggan, ya kan? Bila kita beri salam, Assalamualaikum ajak, tak jawab dia. Layan pelanggan yang lain macam tak edahkan kita. Ada tak terlintas dalam fikiran kita sesuatu? Ada tak terlintas dalam hati kita sesuatu? Tadi nak keluar pergi masjid, dah keluar pintu, dimaga pintunya, lalu depan rumah jiran, dengar kat dalam anak remajanya sedang ditengking oleh bapaknya kat dalam. Tak apa, ditengking marah. Kita jangan pergi kat lift, nak pergi nak turun dia kan. Waktu itu tak ada apa-apa yang terlintas dalam fikiran kita, tak ada apa-apa yang terlintas dalam hati kita. Aku punya anak kecil dengan bapaknya, aku punya bapak marah bukan nak pelan-pelan. Ada tak terlintas? Mata kita ini, daripada mula kita cari pagi sampai malam kita tutup, macam-macam dia nampak. Telinga kita ini, dari mula kita cari mata pagi sampai dia tidur malam, macam-macam didengar. Semuanya itu boleh menyebabkan ada yang kita bicarakan dalam fikiran kita, ada yang kita bicarakan dalam hati kita. Macam mana selamat kita kalau semua itu sampai dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala? Betul tak? Banyak dosa lebih. Datang sembahyang masuk masjid lah, kok saya melarang pakai baju pink, kan? Ada kadang-kadang terlintas, tak maco lah lagi pakai baju ajam datang masjid. Macam-macam lah, macam-macam. Jadi ada sekumpulan sahabat akhirnya datang jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, macam mana kita nak selamat macam ini ya Rasulullah? Ini kita datang perintah solat, kita solat. Ada perintah puasa kami buat, macam-macam perintah Allah kami boleh lakukan. Tapi yang bagi macam mana ya Rasulullah? Rasanya macam tak mampu kita akan selamat kalau semuanya itu akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan sebagai berkata kepada sahabat yang datang, kamu ni, apakah kamu nak jadi seperti orang-orang Bani Israel? Allah perintahkan sesuatu, mereka kata sami'na wa asayna. Ya Allah, wahai Nabi Musa, kami dengar perintahnya, tapi tak nak ikut ya Rasul ataupun ya Musa. Nak jadi macam tu ke kamu? Nak ikut jejak langkah Bani Israel ke? Tapi katakan kamu sebagai orang beriman, bila dapat sesuatu, katakan sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah, kami taat dan patuh ya Allah. Itu sepatutnya jadi sikap orang beriman. Maknanya sahabat-sahabat yang datang mengadu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ditegur balik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau Allah kata macam tu, terimalah. Kalau Allah kata Allah akan hitung, Allah akan kira, Allah akan hisab semuanya, luahkan ke, sembunyikan ke, terima. Sami'na wa ata'na. Jangan jadi macam Bani Israel, banyak hitung-hitungnya, ya kan? Begitu jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang datang. Lalu kemudian Allah turunkan ayat 25 dan ayat 28. Firman Allah Subhanahu wa taala, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min
sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yang bermaksud amanah Rasul beriman. Rasul kat sini maknanya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul beriman kata bima unzila ilaihi, dengan apa yang telah diturunkan kepadanya mir rabbihi, daripada Tuhannya. Maknanya ni Allah ingatkan kepada kita orang beriman, termasuk para sahabat yang tadinya mempunyai persoalan. Allah kata tengok Rasul yang aku utus, dia beriman, dia terima apa yang diberikan kepadanya, dia beriman. Bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun, dan begitu juga orang-orang beriman pun beriman dengan apa sahaja yang diturunkan oleh Allah. Jangan persoalkan, ya kan? Orang beriman sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beriman dengan apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhan. Kullun, semuanya, Rasul dan orang beriman semuanya kullun amana billahi, beriman dengan Allah, wa malaikatihi, beriman dengan malaikat-malaikat Allah, wa kutubihi, beriman dengan kitab-kitab Allah, wa rusulihi, beriman dengan rasul-rasul yang diutus Allah. Itu kan keimanan kita. Allah kata aku ada malaikat, kita beriman percaya ya Allah ada malaikat. Nak persoalkan tak ya, pasal Allah pakai asisten banyak sangat ni. Ada malaikat turunkan rezeki lah, ada malaikat turunkan hujan lah, ada malaikat jaga syurga lah, ada malaikat jaga neraka lah, ada malaikat rakib lah, ada malaikat atid lah. Banyak ni malaikat. Lemah agaknya Tuhan ni, dia tak boleh buat semua, dia pakai asisten banyak-banyak. Itu kan. Kalau Allah berkuasa atas setiap sesuatu, Allah berkuasa atas segala sesuatu. Kalau Allah nak berlaku sesuatu hanya dengan boleh mengatakan kun fayakun, begitu akan berlaku, begitu tak kuasa Allah. Tapi kenapa Allah latih malaikat-malaikat dijadikan untuk melakukan sesuatu pekerjaan yang tertentu? Allah lah, Allah nak jadikan malaikat, Allah punya kuasa. Kita pula nak question Allah. Allah, asal aku jadikan malaikat banyak sangat? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah itu tidak sepatutnya disoalkan apa yang Allah buat. Kenapa Allah jadikan dunia ini bulat, tak Allah jadikan empat segi? Nak soalkan pula. Kenapa Allah jadikan manusia hidup mesti bernapas pakai oksigen? Kenapa tak Allah jadikan kita hidup macam pokok-pokok bernapas dengan menyedut karbon dioksida? Kan senang. Itu pilihan Allah. Kenapa Allah jadikan malaikat sebagai makhluk yang taat kepadanya, melakukan pekerjaan yang ditentukan olehnya? Hanya Allah yang ketahui. Sudah, jangan kita persoalkan. Wahum yus'alun, yang patut kita khawatiri ialah kita jadi manusia yang akan nanti dipersoalkan oleh Tuhan. Bukan sekarang kita soalkan kenapa Allah buat itu, kenapa Allah buat ini, tapi kita risaukan nanti kita balik Allah yang akan soal kita. Kenapa itu hidup kamu buat begitu, kenapa itu kamu buat begitu? Sebab itu bila kita ini nak risau, nak sibuk benda yang betul, jangan sibuk benda yang tak betul. Macam kemarin kita kata sikap nak tahu, biar sikap nak tahu pada benda yang betul. Jangan sikap nak tahu pada benda yang tak berfaedah pada kita. Ya kan? Jadi di sini Allah senaraikan orang-orang yang beriman, begitu juga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semuanya beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat-malaikat Allah, beriman kepada kitab-kitab Allah, beriman kepada rasul-rasul Allah. La tufarriqu, kami tak bisa-bisakan, kata Allah. Kami yakni Allah tak bisa-bisakan baina ahadin min rusuli, di kalangan siapa pun antara rasul-rasulnya. Pokoknya semua itu Allah utus, semuanya beriman kepada Allah. Semuanya mengajak manusia untuk mengakui bahawa tiada Tuhan selain daripada Allah. Allah tak bezakan. Tak ada rasul yang Allah utus, ni aku utus kamu pada kamu cakap manusia hidup, lepas tu mati habis, tak ada syurga neraka. Yang ini aku utus cakap pada manusia ada syurga neraka. Tak.
Semua ajar yang sama. Manusia hidup sebagai ujian. Sementara waktu sampai mati, sampai hari kiamat dibangkitkan, ada syurga, ada neraka. Daripada Nabi Adam alaihissalam sampai kepada Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya cakap benda yang sama. Cuma syariat, undang-undang dan peraturannya itu ada berbeza ikut kepada kaum masing-masing. Cara solat kita, ya, kalau kita kaji, tidak ada dalam ajaran kaum-kaum yang terdahulu yang solatnya macam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu caranya, itu undang-undangnya, itu disesuaikan oleh Allah, ikut yang Allah dah, ya kan? Tapi tentang hakikat keimanan bahawa Allah itu satu, semuanya sama. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Wa qalu sami'na wa ata'na, dan mereka itu semuanya mengatakan kami dengar dan kami taat. Jadi nampak tak ayat ini Allah turunkan respon kepada yang tadi, yang sahabat sebahagian datang jumpa dengan Nabi SAW dan Nabi kata, jadi orang beriman terima sami'na wa ata'na. Allah berkata, itu sikap orang yang beriman. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kami mengharapkan hanyalah pengampunan-Mu ya Allah. Ampunilah kami. Ghufranak, pengampunan-Mu yang kami minta ya Allah. Rabbana wa ilaikal masir. Wahai Tuhan kami, dan hanya kepada-Mu lah kita semua akan kembali. Jadi Allah mengajar kepada manusia beriman. Nombor satu, beriman, terima. Nombor dua, kerana kamu beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat Allah, beriman kepada kitab Allah, beriman kepada Rasul utusan Allah. Kalau ada apa yang aku perintahkan, sebut sami'na wa ata'na. Kalaupun ada perkara mungkin kita rasa susah, ada perkara mungkin kita rasa berat, ada perkara mungkin macam mana kita nak buat, terlintas dalam fikiran kita, harapkan pengampunan dari Allah. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Minta ampun kepada Allah, tapi jangan ingkar. Ada beza. Kalau orang yang imannya tak kuat, datang perintah susah ni ustaz, tak boleh buat ni, sudah jangan buat, itu ingkar. Tapi kalau orang beriman dapat sami'na wa ata'na, ya Allah beratnya, aku cuba ya Allah, tapi kalau tak boleh pun minta ampun ya Allah. Nampak tak? Beza tak orang beriman dengan orang tak beriman? Kita tempat kerja pun macam itu ni. Kadang-kadang kalau datang tahap proyek baru, syarikat ke company manager datang mesyuarat, dia pun tugaskan kita dengan sesuatu assignment. Kadang-kadang berat nak buat perubahan, and change is very painful. Nak buat perubahan dalam kehidupan, dalam syarikat, dalam kerja itu susah. Tetapi yang membezakan satu pekerja yang baik dengan satu pekerja yang tak baik ialah yang satu akan mengatakan tak boleh buat lah bos, cannot be like impossible, we cannot do this lah, very hard, how can you? Tak ada hati, perasaan ke, kasihan pada kita. Tapi yang satu mengatakan, okay bos, if this is what the company has decided, we will be together insyaAllah, we will try our best, we will do, but you have to also acknowledge that we are human beings. Kita adalah manusia. Kita cuba, tapi kalau sampai masanya ada masalah, kita akan adjust balik. Ya. Kalau sana kita maaf terus, kalau kita tak boleh buat, ya kan? Cuba dulu. Jangan terus kata tak boleh. Itu dalam alam pekerjaan. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah ajar itu adabnya. Beriman. Bila dah beriman, kalau ada perintah, sami'na wa ata'na, mari kita buat, cuba. Kalau tak boleh, ghufranaka ya Allah. Ampunilah kami ya Allah. Ilaikal masir. Akhirnya kami akan kembali hanya kepada. Tapi Allah itu ya Allah. Sebagai respon yang pertama dalam ayat ini kepada kebimbangan, kekhawatiran para sahabat, Allah berikan respon tegas. Kepada Allah kata, sami'na wa ata'na. Tak boleh, minta ampun. Tak apa. Tegas. Tapi Allah juga Maha Pengampun. Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah turunkan ayat yang berikutnya juga. Ayat yang terakhir surah Al-Baqarah kata Allah, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. La yukallifullahu
membebankan nafsan sesiapa pun illa usaha, kecuali memang apa yang boleh dibuat oleh manusia itu sendiri. Allah tak akan bebankan. You don't have to worry, jangan risau bahawa kamu diperintahkan sesuatu yang kamu tidak akan mampu lakukan. Jangan. Taat, kata kami akan buat. Sebab Allah tak akan membebankan manusia siapa pun dengan sesuatu perintah yang manusia itu tak mampu buat. Allah tak zalim. Kalau sampai ada satu perintah memang sepatutnya kita buat, tapi dalam keadaan tertentu kita ini ada halangan-halangannya, jangan paksa diri benda yang kita tak boleh buat. Buat ikut kemampuan kita, ya kan? Kalau datang bulan puasa, Ramadan wajib puasa. Tapi kalau ada orang yang tak mampu puasa sebab sesuatu halangan, penyakit sebagai contoh, mesti puasa juga tak? Boleh nanti lepas habis Ramadan bila dah sihat. Kalau memang dah umur dah lanjut, dah usur, sampai bila pun dah tak boleh mampu nak puasa, datang bulan Ramadan tak wajib puasa, nak qada memang dah tak boleh, ganti dengan apa? Pilihan, tak ada masalah. Allah kata wajib tunaikan haji paling sedikit 1 kali seumur hidup. Tapi kalau memang tak mampu, berdosa tak? Sampai nak ambil hutang bank pasal nak pergi haji lah, tak diajar seperti itu kan. Kalau mampu pergi, kalau memang tak mampu, Allah tidak membebankan kita sesuatu yang kita tak mampu buat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Maka di sini respon Allah yang berikutnya kepada sahabat-sahabat yang tadi risau, yang kita terlintas dalam fikiran pun nak kena dihisab oleh Allah, yang terlintas kita sembunyikan dalam hati pun nak dihisab oleh Allah. Allah kata, janganlah menyiksa diri sendiri. Mana yang memang kita tak mampu nak kawal, sudah Allah tak akan hisab. Yang akan menjadi perhitungan ialah, yang akan dihisab oleh Allah ialah, kalau benda yang terlintas itu benda yang tak wajar, kita ikutkan, ya kan? Bila kita pergi masjid tadi, lalu depan rumah jiran kita dengar jiran sebelah sedang pergi marah anak remajanya, kan timbul ada perasaan yang tertentu, persoalan yang tertentu. Itu nanti sampai kita balik, jadikan percakapan dengan jiran-jiran yang lain. Besok pagi nak pergi kerja, waktu nak hidupkan motor dengan Pak Haji Dolah motor sebelah, kita bercakap, Pak Haji Dolah tadi malam si Sokman, ya Allah saya dengar dia punya dengking anak dia, ya Allah ada kepatut anak dia macam ni, ada kepatut si Sokman macam tu. Nampak kan? Maknanya apa? Yang tadi malam terlintas masa nak pergi masjid, dia tak padam, dia tak biarkan, tapi dia simpan, dia simpan. Ini dah 4 jam dia cerita dengan Pak Haji Dolah, dia cerita punya habis. Itu jadi masalah. Benda yang terlintas yang tak baik, kita biar, kita simpan, kita ikutkan, kita mekarkan menjadi satu penyakit dalam diri kita. Bila kita nampak sebagai contoh, katalah orang yang kita ceritakan tadi datang masjid, bajunya ronyok, solat sebelah kita, berbau badannya, ya sudahlah terlintas. Memang akan terlintas sesuatu dalam fikiran kita hari itu. Ada dalam masjid macam ni, ya sudah, astagfirullahaladzim, kenapa terlintas fikiran yang bukan? Mungkin daripada tempat kerja, tak mungkin baru balik jemputan kahwin, rewang 1 hari dari pagi sampai petang, tak sempat balik dulu, nak gosok itulah baju yang ada, itulah baju dia pakai pergi kuliah. Kita tak tahu, ada satu baik. Tapi yang menjadi masalah ialah kalau benda itu diikutkan, disimpan, terus bawa dalam hati dia, terus menerawang sampai kena sembahyang pun fikir pasal orang sebelah. Mulutnya baca Al-Fatihah, walatullin, amin, tapi dalam hati, orang sebelah ni tapi musik macam ni, tak belajar agama, siapa cikgu dia, apa macam buat malu orang isu dia. Itu yang jadi persoalan. Jadi Allah lah berdiam. Sudah, jangan siksa diri. Kalau kita ni menyiksa diri benda yang bukan-bukan, kita akan jadi hidup dalam ketakutan. Kita hidup tak aman. Semuanya kita takut. Terlintas fikiran sesuatu, jadi dosa. Fikiran sesuatu, perasaan sesuatu, tidak. Ya, yang jadi dosa kalau kita ikutkan. Boleh faham itu kan? InsyaAllah ya.
Kemudian Allah ajar. Nah, ia jadi manusia. Kalau memang kita beriman, kita hendak hubungan kita dengan Allah baik, ya kan? Kita nak taat, tapi kita tahu kita ada kelemahan. Bukan semua benda yang perlu kita taat kita boleh buat semua. Kita bukan Nabi, kita bukan Rasul yang maksum, kita bukan wali yang memang bersih jiwanya. Kita ni orang biasa, banyak kesalahan kita, banyak kekurangan kita. Kadang-kadang sesuatu yang tak baik melintas dalam hati itu kita ikutkan, sampai malam kita tidur pun sampai mengganggu pikiran kita. Besok lusa sampai kita bawa-bawa perasaan yang tak baik. Nah, Allah ajar kita macam mana kita nak buat. Allah kata, Rabbana, doa, minta kepada Allah. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau itu tu'akhidna, membalas, ataupun janganlah Engkau perkirakan, ya. Dalam itu yang dalam kitab yang ada ini, janganlah Engkau hukum, la tu'akhidna, jangan kau balas, jangan kau hukum, jangan kau jadikan perkiraan, ya kan? La tu'akhidna in nasina aw akhtana, sekiranya kami terlupa ataupun kami tersilap, tak sengaja ya Allah. Itu manusia. Sebab itu ada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebut, rufi'a ummatil khata' wal nisyan wa mastukrihu alaihi. Itu diangkat daripada umatku, tidak dicatat, maknanya tidak dikira, tidak disimpan sebagai dosa daripada umatku, kata Nabi SAW, al-khata' wal nisyan, dengan sebab kita tersilap, tak sengaja, ataupun bila kita terlupa. Tak masalah. Kita ni kadang-kadang bila kita sepatutnya melakukan sesuatu, sampai masa ini kita terlupa. Tak ada masalah. Patutnya kita ini solat asar bila masuk waktu sebelum masuk maghrib, tak ada masalah. Tapi mungkin tak hari apa, tak sempurna apa, entah kan sibuk macam mana, ya kan? Kita tak perasan, Pak. Rasa-rasa itu macam kita dah solat tadi, perasaannya begitu. Kita pun kerja sibuk sampai dah masuk maghrib, kita ambil wudu, tak selama maghrib baru teringat, tadi asar tak sembahyang rupanya. Yang tadi abang sembahyang apa? Abang ingat tadi abang sembahyang zuhur, tapi lambat sikit dah pukul 4 baru sembahyang zuhur. Jadi belum pukul 4 dah sembahyang zuhur, sambung sibuk kerja yang lain, tak rasanya asar kita belum buat. Ada kan kadang-kadang orang macam ni, ya sudah, memang tak sengaja. Bila dah terlupa sampai habis waktunya, ya, minta ampun kepada Allah. Bila dah teringat, lakukan solatnya, dibayar sebagai qada kerana tadi dah terlupa. Begitu kalau kita tak sengaja, kita dah niat nak bangun subuh, solat subuh, tapi ya lah tadi malam sampai pukul 2 pagi masih lagi cari pergi kedai makan sup tulang, ya, pukul 2 pagi, 3 pagi, balik merah dari nanti tak orang takut, ya kan? Oh ya sudah tidur, InsyaAllah pukul 6.30 lah balik lewat bangun dah pukul 7.30. Nak salahkan siapa? Nak salahkan orang rumah, nak marah. Apa awak tak tidur saya lah? Kenapa tak tidur saya? Ya, dan suami bimbing isteri patutnya, kan? Isteri dia pun tak bangun, suami dia pun tak bangun, 7.30 baru sadar. Dosa tak tuan? Tak dosa. Dah niat nak bangun, InsyaAllah harap-harapnya boleh bangun, tapi terlanjak, itu kan al-khata', tak sengaja, tersilap. Kata Allah, Rabbana la tu'akhidna. Wahai Tuhan kami, ya Allah ajar, ada benda yang kita akan terbuat tak sengaja ataupun terlupa, terlanggar perintah Allah yang tertentu, kita ampun. Rabbana la tu'akhidna, janganlah kau hukum kami, jangan kau balas kami hanya kerana kami ini terlupa ataupun tersilap, ya. Kasih Allah. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Wahai Tuhan kami, janganlah kau bebankan ke atas kami sesuatu bebanan yang terlalu berat seperti mana yang pernah kau bebankan ke atas
umat-umat sebelum kami. Ya kan? Umat sebelum kami pernah tak dibebankan dengan sesuatu yang kadang-kadang terlalu berat untuk mereka? Pernah. Cerita suruh sembelih lembu kemarin ini kita baca susah. Ya kan? Sampai akhirnya hampir-hampir tak dapat jumpa lembu yang nak disembelih ikut seperti mana yang diterangkan oleh Allah. Tapi benda-benda bebanan pada umat yang terdahulu itu berlaku sebab mereka sendiri ada gain awalnya. Ya kan? Banyak soal dan susah. Bani Israel itu pernah baca kemarin ayatnya, kalau tak silap saya, pernah sampai dihukum kerana sesuatu kesalahan untuk bertaubat dan bunuh diri. Ingat tak? Kita di sebagai umat Islam kita minta, ya Allah jangan sampai aku ini dibebankan dengan perkara yang sesusah mereka. Padahal yang mereka itu dapat bebanan tersebut pasal diri dia itu, ya kan? Kalau tak dia tak dapat hukuman yang macam itu. Ya, ya kan? Kita minta, ya Allah, kau jadikan aku orang yang taat. Mudah-mudahan sampailah aku ini tidak dibebankan dengan sesuatu yang terlalu berat seperti mana yang pernah kau bebankan ke atas umat yang terdahulu sebelum kami. Kemudian yang ketiga, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wahai Tuhan kami, janganlah juga kau bebankan ke atas kami apa yang kami memang tak akan mampu buat, ya Allah. Jangan bebankan. Kalau kau nak uji kami pun, ya Allah, kurniakan kami kekuatan iman supaya ujian itu mampu kami hadapi. Itu maksud doa ini. Jangan kau bebankan kami dengan bebanan yang kami tak sanggup pikul. Yang kita minta sebenarnya, ya Allah, berikan kami kekuatan supaya kalau ada sesuatu yang jadi bebanan kita mampu pikul, ya Allah. Jangan salah paham kalian. Ada orang dianggap doa ini adalah doa supaya jangan Allah uji. Sebab ujian Allah nanti terlalu berat, kita tak sanggup pikul. Tak boleh, ya Allah jangan bebankan aku dengan ujian apapun. Itu bukan begitu maksud doa ini. Macam mana boleh kita minta Allah jangan uji kita dengan bebanan, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun dapat ujian tak? Ada tak bebanan-bebanan yang Allah timpakan ke atas Nabi Muhammad SAW? Ada. Nabi sakit, diracun orang Yahudi, disihir, Nabi kena hadapi musuh, Nabi kena masuk berjuang berperang, Nabi sampai kena luka tubuh badan, kena senjata musuh, Nabi dicaci, Nabi dihina. Lihat, Nabi diuji tak? Kalau Nabi diuji, apa hak kita nak katakan kepada Allah, ya Allah jangan uji aku dengan sesuatu yang membebankan, nanti takut aku tak boleh pikul, ya Allah. Itu bukan maksud doa ini, tuan-tuan ya. Jangan salah faham. Kalau itulah niat kita, nanti kita hamba sendiri dengan Allah. Sebab ujian tetap akan Allah timpakan kepada kita. Ujian yang ada ialah untuk mengangkat darjat kita. Ujian yang ada ialah untuk mengesahkan bahawa kita sebagai orang yang beriman memang layak kita dapat syurga. Jangan jadi orang beriman mengharapkan hidup tidak ada ujian. Jangan nanti bila datang ujian kita kata, apa ni Tuhan? Apa dia Allah, aku doa tiap-tiap paling sikit pun malam Jumaat atau kita doa, jangan kau bebankan aku dengan bebanan yang berat-berat. Ini pun kau uji juga, ya Allah. Sampai bila aku nak lapang hidup, sampai bila aku nak kurang rezeki, susahnya hidup macam ni. Nampak? Kita akan salahkan doa kita dengan Allah. Padahal bukan itu maksud doa ini. Kita lihat lagi doanya. Lihat maknanya. Wahai Tuhan kami, ya Tuhan kami, jangan kau pikulkan bebanan sesuatu ke atas kami yang tak mampu kami hadapi, ya Allah. Maknanya apa? Yang kita minta ialah kekuatannya. Bukan kita minta jangan ujinya. Nampak tak tuan? Ya Allah, kalau kau tentukan ujian kepada aku, itu hakmu, ya Allah. Dan aku sebagai seorang hamba, aku terima apa sahaja pilihanmu, ya Allah. Tapi aku minta jangan sampai bila datang ujian ke atas aku tak mampu untuk hadapi. Yang kita minta apa? Kekuatan iman. Jadi kalau itu yang ada, insya Allah kita tak akan hampa. Biar ujian datang, kita tak salahkan Tuhan. Sebab kita tahu kita ada iman kita bantu kita hadapi ujian dan bebanan yang akan. Faham maksud saya tadi? Kekuatan dan kesejahteraan hidup kita bukan dalam bentuk Allah tidak uji kita. Kesejahteraan kita sebenarnya ialah dalam bentuk kekuatan yang Allah berikan kepada kita
untuk menghadapi ujian yang ada. Apa? Kalau kita minta, ya Allah, please lah, don't test me lah. Easy for me to handle, ya Allah. Bermakna kita minta jadi orang lemah, betul tak? Kita minta kita jadi hamba Allah yang tak kuat. Sampai bila pun kita akan lemah. Ya Allah, if you want to test me, but give me the strength so that I can manage all your tests. Jadi kita kuat. Alhamdulillah, dengan keimanan kita ada keyakinan apa pun kita akan hadapi, kita hadapi dengan keimanan dan ketakwaan dalam hati. Itu maksud doa ini. Ya. Jadi sebagai respon Allah kepada sahabat yang tadi datang mengadu dengan Nabi SAW. Memang manusia lemah. Mohon kekuatan daripada Allah. Kita akan tersilap, tetapi kesilapan yang tidak sengaja itu tidak menjatuhkan martabat kita kepada Allah. Yang penting kita minta ampun dan berdoa. Kita akan terlupa. Ada masanya kita akan lalai dan cuai daripada melaksanakan tanggungjawab kita sebagai kita manusia. Yang menjadikan orang beriman ini mulia bukan kerana sebab orang beriman itu tidak buat dosa. Ingat ya, yang menjadikan orang beriman ini mulia bukan dengan sebab orang beriman tak buat dosa. Sebab tak mungkin ada manusia tak buat dosa. Nabi SAW pernah menegaskan, kalaulah manusia ini semuanya baik sampai tak ada orang langsung buat kesalahan, Allah akan matikan semua manusia ini dan Allah akan gantikan dengan manusia yang lain yang akan buat dosa. Kerana Allah hendak mereka itu mohon pengampunan daripada dosa dan kesalahan. Kemuliaan orang beriman bukan dengan sebab orang beriman tidak buat dosa, tetapi kemuliaan orang beriman ialah apabila dia berdosa dia mohon ampun daripada Allah. Betul? Sebab itu kita minta kekuatan. Jangan minta tidak dipuji Tuhan. Ya. Itu maksud Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna ya Allah, maafkanlah kami, waghfir lana ya Allah, ampunkanlah kami, warhamna ya Allah, kasihlah rahmat. Tiga. Wa'fu 'anna, minta maaf, waghfir lana, minta ampun, warhamna, minta rahmat kasih sayang Tuhan. Ustaz, saya tak berapa faham lah, maaf dengan ampun yang berbeza. Minta maaf dengan minta ampun, ada beza tak? Mesti ada sedikit perbezaan. Kalau tak ada beza, takkan Allah sebut ada wa'fu anna, minta maaf, dengan waghfir lana. Kalau benda dia sama, takkan ulang dua kali. Tak ada faedah kalau ulang benda yang sama kan? Bila ada wa'fu anna, ada waghfir lana, mesti ada perbezaan. Ini ada pandangan yang banyak di kalangan para ulama. Berikan pandangan masing-masing. Tapi untuk mudah kita lah, sebab kita biasa baca doa ni, betul tak? Kita biasa baca doa ni. Kita jadikan amalan lepas solat, sebelum solat, Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Kita baca wa'fu 'anna waghfir lana, maafkanlah kami, ampunkanlah kami. Apa beza antara keduanya? Wa'fu 'anna, maafkanlah kami untuk sesuatu kesilapan yang tidak disengaja. Waghfir lana, minta ampun untuk dosa yang memang kita sengaja buat. Dua-dua minta Allah ampunkan. Sebab dalam ayat tadi pun yang menunjukkan inna sina wa akhtana, yang kalau kami lupa, kalau kami tersilap, ya Allah janganlah kau hukum kami, itu minta maaf. Kalau kita tak sengaja, minta maaf pakcik, minta maaf pasal tak sengaja. Tapi kalau memang sengaja buat salah, oh pakcik minta ampun, saya sengaja buat, sekarang dah berubah kaji, yang kemarin sudah lahir kosong-kosong bahagian, ya kan? Dengan Allah. Walaupun kalau silap itu tidak sengaja, tidak ada dosa, ya kan? Betul tak? Kalau tersilap tak sengaja, ada dosa tak? Tak ada. Walaupun tak ada dosa, tapi Adam hamba dengan pencipta ini. Menunjukkan kita akui kelemahan kita, kita akui kekurangan diri kita. Kalau pun tak sengaja, wa'fu anna. Apa tak lagi kalau sengaja,
waghfir lana. Akhirnya yang kita minta daripada Allah pun warhamna, kasih sayang Allah. Ya kan? Kita taat, tuan-tuan, kita taat ibadat apapun sebenarnya untuk dapat cinta Allah. Jangan kita sangka kita hebat bila kita beramal, amalan kita, ibadat kita itu akan masukkan kita dalam syurga. Banyak kali saya sebut, bukan amalan kita yang masukkan kita dalam syurga. Betul ke Ustaz? Pandai-pandai je. Saya belajar daripada dulu. Ustaz-ustaz saya mengajar, kalau kita taat buat ibadat, wah, insya-Allah pahala banyak, kita masuk syurga. Dan pasal ibadat kita masuk syurga. Tapi kalau kita ni jahat, kita buat dosa, dosa itu yang buat kita masuk neraka. Saya buat ni kerana dapat pahala, ibadat itu yang buat saya masuk syurga. In fact saya belajar, Ustaz, Ustaz pandai-pandai cakap, bukan ibadat kita yang masukkan kita dalam syurga. Saya tak berani pandai-pandai kalau tidak ada hadisnya daripada Nabi SAW. Nabi kata bukan amalan kamu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, Tuhan pun macam itu ke? Bukan amalan Tuhan ke yang masukkan Tuhan dalam syurga? Nabi kata, aku pun begitu juga. Tetapi yang memasukkan kita dalam syurga Allah ialah rahmat. Allah's love itu yang buat masukkan kita dalam syurga. Sebab amal ibadat kita terlalu sedikit nak jadikan harga bayar dapatkan syurga Allah. Tak setimpal. Kita hidup satu hari, satu malam, 24 jam. Betul? Berapa jam yang boleh kita katakan kita buat amal ibadat? Saya tanya. Hatta kalau 24 jam sepanjang hari kita niatkan semua jadi ibadat. Ibadat saya semua Ustaz. Walaupun saya tidur 8 jam, sebelum tidur saya niatkan tidur jadi ibadat. Dapat pahala tahu Ustaz. Saya kalau makan, walaupun makan sup tulang warna merah pun saya niat kerana Allah, baca bismillah. Makan tu pun jadi ibadat tahu Ustaz. Walaupun dulu kat kedai mama tu sampai 3 jam habiskan satu mangkuk aja. Ibadat tu Ustaz. 24 jam saya dah satu hari ibadat semua. Hatta okeylah, saya terimalah. Pasal kita jaga niat kita, semua yang kita buat semua jadi ibadat. 24 jam satu hari. Persoalannya berapa tahun kita ibadat? Saya ibadat daripada mula lahir tuanya, saya dah ibadat kan. Kalau umur saya 70 tahun, 70 tahun ibadat semua 100%. Hatta kalau 100% ibadat 100 tahun sekalipun, Allah nak kasih syurga 100 tahun kan? Allah kasih syurga berapa tahun kan? Berapa tahun Tuhan nak kasih syurga pada kita? Khalidina fiha abada, kekal dalam syurga. Setimpal ibadat kita nak jadi harga dapat syurga Tuhan. Nabi kata bukan amalan aku pun yang masukkan aku dalam syurga, tapi rahmat Allah, cinta Allah. Sebab itu bagi orang yang beriman, dia beramal, dia berusaha kerana kasih sayang, kerana rahmat Tuhan. Itu ada orang yang tahu kedudukan dirinya di hadapan Allah. Sebab itu Rasulullah SAW pernah menggambarkan perbezaan orang yang beriman dengan orang munafik. Bila orang beriman buat dosa, ada beza dengan orang munafik buat dosa. Nak menunjukkan adab orang beriman. Orang beriman kalau melakukan sesuatu dosa, kata Nabi SAW, dia merasakan ada gunung besar sedang tergantung di atas kepalanya, menunggu masa untuk menghempap diri. Bila buat satu dosa, rasakan gunung nak hempap diri. Tapi orang munafik melakukan dosa, dia merasakan bagaikan seekor lalat yang hingap di hidungnya sahaja. Tahu tak lalat hingap kat hidup? Tak payah susah payah, itu dia lari, dah settle problem. Ya, itu orang munafik. Bila buat dosa, tak ada hal Ustaz, no problem, no big deal. Macam lalat dia, lari lalat dia, dah habis masalah. Itu hati orang yang munafik. Begitu dalam beribadah. Walaupun mungkin ada kesilapan kita,
Kita yakin kita tak sengaja, Allah tak catat dosanya, tapi